Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, malam nyoe tanyoe malam perdana zikir malam Jumat setelah uroe raya puasa. Alhamdulillah, na khanuri akikah. Salah sidroe cucu tanyoe, aneuk tanyoe, ureueng inong, aneuk inong, ya, mudah-mudahan geupeusidroe lé Allah masa depan aneuk nyoe, beulagak meutuah, beulagak masa depan meubahagia ayah mama. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke. Bismillah, nyang kana. Nyang gohlom geukalon bak nyang kana. Maka muka hana ramé, meunan nyoe buleue lah bacut wah. Kon cit dua neuk, kamoe dua neuk, wah dua neuk. Uri bacut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah. Satu ketika Nabi mengunjungi orang sakit. Nabi ureueng sakit, ya, dalam keadaan sakaratul maut. Lalu begitu Nabi sampai, Nabi masih dapat bicara dengan orang sakit itu. "Kaifa tajidu?" Geutanyong lé Nabi, "Kiban keuadaan droe jinoe? Kiban keuadaan droe jinoe? Kiban keuadaan?" Peugah teuk, "Ya Rasulullah, lôn berada di antara ketakutan dan harap." Ketakutan dan harap. Pakon teumakot, kheun Nabi, kheun aneuk muda nyang keuneuk meuninggai nyoe, "Teumakot lôn kareuna le that desya, ya Rasulullah. Kiban teuma harap, berharap lôn geupeuamphon lé Allah. Berharap lôn geupeuamphon lé Allah." Teumakot keu desya, berharap kepada keampunan. Berharap kepada keampunan, teumakot kepada desya. Lalu geukheun lé Nabi, geukheun Nabi, "Soe mantong sidroe hamba yang sedang berada dalam sakaratul maut, terus batinnya, jiwanya dua, na teumakot, na harap, na teumakot, na harap. Nyoe peue nyang jitakot geupeujiôh lé Allah, peue nyang jiharap geujôk lé Allah. Peue nyang jitakot geupeujiôh lé Allah, geupeuaman lé Allah. Peue nyang jiharap geujôk lé Allah, geujôk lé Allah." Rupanya meunan. Maka meunyoe tapahami, hana mudah dua boh keuadaan nyan teujadi bak diri tanyoe. Kiban dua boh keuadaan? Teungoh keuneuk meuninggai, na rasa teumakot deungon desya, na rasa harap geupeuamphon lé Allah. Nyan meunyoe timoh ata nyan lam jiwa tanyoe lagak. Keubiasaannya bagaimana? Meunyoe ka teumakot, hana harap, teumakot. Kiban tapeugah. Taingat lom peungalaman watée konflik tanyoe, meurumpok bak gang. Teumakot nyan. Hana harap, teumakot. Meurumpok ngon teuntra politik, pih teumakot cit. Hai jih dua boh lam nyan. Na harap, na teumakot. Na harap, na teumakot. Keucuali Meunyoe meuturi, kiban meuturi? Pernah lôn peugah, lôn jidrop lé polisi. Hana lôn bui kat sabu, kalon sabu. Di antara polisi nyan na nyang meuturi jamaah haji tanyoe. Ma bai kalon lôn, ustaz lagoe nyoe, keunoe yue saja. Iba hu ju, iba aju. Ha, di mari-mari peugah ho jak macam tu. Ha, kaji ustaz dah berangkat lagi. Ustaz berangkat lagi. Oban leumah gobnyan nyan peunoh harab laju. Pakon peunoh harab? Karena meuturi. Meuturi. Meunan geutanyoe ngon Allah Taala. Meunan geutanyoe ngon Allah Taala. Meunyoe meuturi ngon Allah Taala, pasti na rasa harab, na rasa harab. Ya, walaupun tanyoe na rasa teumakot, na rasa teumakot deungon sabab salah, salah, dosa, dosa. Tapi harab nyan na geupeutimoh lé Allah. Maka dalam banyak kisah, peugah Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq, wajah beliau menguning, pucat, pucat. Lalu ditanya oleh orang, "Pakon kukun sehat? Pakon kukun sehat?" Ya, mungkin kata Abu Bakar, "Sehat, sehat." "Apa kon sidroe lagèe pucat?" Geupeugah keu iban pucat. Óh tatarek nafah, kadang hana teumé peuleueh, kadang óh ka tapeuleueh, hana teumé tarek lé. Lagèe nyan jiwa Abu Bakar Siddiq. Gobnyan nafah nyang geutarek, peurasaan hana geuteumé peuleueh, atawa óh ka lheueh geupeuleueh, hana geuteumé tarek lé nafah. Lagèe nyan keuh jiwa gobnyan udép ngon Allah, udép sabe ngon Allah. Bayangkan. Ya, Umar bin Khattab sering geumo keudroe, geumo, geumo. Lalu juga beliau sering tersenyum sendiri. Ditanyong lé awak tanyong, "Pakon droe lagèe sakét? Neumo keudroe, neukhem keudroe?" Ya, peugah, "Lôn mo karena teuingat peungalaman watèe jahiliyah. Lôn na aneuk inong, karena watèe nyan jeuet keu adat, meunyoe na aneuk inong, poh udép-udép, poh udép. Lalu aneuk lôn disembunyikan oleh inong lôn, sampai ka rayeuk ka umu 17 thôn, 20 thôn, dipuwoe. Lalu lôn tanyong keu aneuk nyan, inoe yoh moh tanyoe tapi." Peugah keu lé ureueng inong bahwa nyan keuh nyan aneuk tanyoe 20 thôn nyang lalu, nyang lôn tom, lôn peugah ka lôn po. Lalu, karena adat cukup keutat watèe nyan, lôn cok aneuk nyan lôn kueh rhueng udép-udép lôn tanom. Maté, lôn tanom udép-udép. Nyan keuh nyang membuat lôn mo tapi, óh teuingat keu keujaman lôn, keu aneuk kandông lôn lagèe nyan lôn peulaku. Lôn mo tapi. Oh, beuna. Pakon hana neukhem? Hana neukhem. Teuingat masa jahiliyah. Seumah patong. Dan kadang-kadang patong nyan meunyoe uroe raya peugét dari kueh bolu. Dari kueh bolu. Patong kueh bolu, pih raya. Woe, hati tanyoe jahiliyah, geng. Jak keunoe, jak keudeh. Oh, ka lheueh teumah-teumah nyan malam hana makanan, kalon kulkas hana tapeuna. Kalon tangieng pitoh. Na han patong kueh bolu, nyang geuwiet geulinyueng saboh-saboh. Wiet geulinyueng, wiet idong, wiet takue, pajoh jih. Ka deuh, ka poh 2 malam, ka deuh han peue pajoh. Peue teukhem lôn teuingat keubodohan, bodoh that lôn. Cukup bodoh lôn, sehingga uroe tateumah patong, malam ka deuh pajoh patong nyan. Cok patong nyan pajoh. Ya, meunan keuh bodoh tanyoe masa jahiliyah. Utsman bin Affan, watèe geujak bak kuburan, tapi geumo. Geujak bak kuburan geumo. Geutanyong lé sahabat-sahabat laén, "Pakon droeneuh mo?" Geupeugah, "Kiban lôn mo, bahwa meunyoe lôn lam nuraka, ramé-ramé. Meunyoe lôn lam syeuruga, ramé-ramé. Lôn di mahsyar, ramé-ramé. Lôn dihisab, ramé-ramé. Mandum ramé-ramé. Tapi lôn lam kubu sidroe, sidroe. Ya, sidroe tamong lam kubu. Hana nyang ingin bergabung, nyang ikut bersama, hana. Makanya sering di akhé-akhé nyoe aneh-aneh, Pak. Ipeugét rekaman, lôn pih hana lôn jeuet peugét lom. Tapi meunyoe na rencana, cok HP, udeb bak kuburan, tanom bak dalam kuburan, gét nyang barô, gét nyang ka kering. Tapeudeb rekaman, udeb rekaman nyan. Kira-kira 15 minét tu tacok, tawoe rumoh, tabuka keumbali, tadeungoe keu su ureueng klik lam kuburan. Oh, ma. Cukôp hayeue rekaman ngon HP nyang jinoe. Ka lheueh tamong bak YouTube bahwa direkam pakriban su ureueng lam kubu, su ureueng lam kubu geuklik geulakée bantu keupada ureueng nyang di darat, keupada aneuk, keupada inong, keupada cuco, meulinteng, bandum geulakée bantu. Makanya, kadang-kadang alat jinoe nyan membuat tanyoe toe ngon Tuhan. Meubayangkan meunan. Pernah lôn peugah, almarhum Pak Husaini, gobnyan dekan bak Usuluddin. Nyan laén teuma geucok mi nyang mi nyan. Mi, geupeulara mi di rumoh. Geuba bak kuburan-kuburan, terutama kuburan nyang barô-barô itanom. Nyang ban-ban, lhèe siuroe dua uroe, geupeuduek bak kuburan. Meunyoe mi nyan ban geupeuduek bak kuburan nyan dilompat-lompat, berarti masalah dalam. Masalah dalam. Na mi ban geupeuduek bak kuburan, diteungeut mangat leupie lé lagèe keunong AC, berarti gèt that kuburan. Nyang keu meunan, geuceurita bak lôn, geupeugah, "Nyoe ka lheueh lôn peugèt hai Teungku. Lôn cok mi, watèe nyan gohlom lôn peugah lom HP, HP mantong na saboh-saboh. Mungkin nyoe mantong na gobnyan akan geupeulaku cit HP, geucuba tanom mungkin." Meunan kira-kira bahwa mi nyan jikalau ukuran geuba bak kuburan nyan, geupeuduek meunyoe ditajô-tajô mi, berarti masalah jalan. Le that masalah nyang dideungoe lé binatang-binatang. Ya. Saidina Ali geucok ie seumayang, menggigil, meukhot-khot. Sakét, hana. Pakon? Lagèe nyan keuh beuban gobnyan keuneuk meurumpok ngon Allah, yo, teumakot. Karena hana gleh meurasa diri gobnyan, kuto meurasa diri ureueng beureumasalah. Kot-kot watèe geucok ie seumayang, karena ie seumayang nyan syarat untuk meurumpok ngon Allah. Ya, meunan-meunan keuh. Maka keumbali keupada udép tanyoe nyoe keuh. Ya, alhamdulillah, Ramadan ka lheueh taseuleusaikan, dan geujok umu lé Allah tanyoe mantong na geubri nikmat udép. Nyoe keuh tamanfaatkan. Dan kiban keu depan nyoe beuleubeh gèt. Ya, sehingga andai pun tanyoe tawoe bak Allah beudalam keuadaan husnul khatimah. Nah, nyoe keuh tawoe-tawoe malam Jumat, insya Allah nyoe laju, dua laju tanyoe. Sejauh sehat, hana halangan, tawoe-tawoe, taibadat, tabeuzikir, hana trép maghrib sampai isya. Ya, meunyoe na khanuri nyoe, alhamdulillah, nyoe lagèe malam nyoe, malam perdana tamulai ka na khanuri ka arti. Ma hana tajak ka ugoe, wah hana teumui, ibadat ka hana jeulaih. Ya, mudah-mudahan tameulakèe bak Allah beugeupeumanjang umu tanyoe, meurumpok lom Ramadan keuh, dan beugeubri seumangat ibadat. Nyoe keuh bahan nyang akan tapuwoe perjalanan akhirat. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.